Lixu naklekar iha área Rotunda Nicolau Lobato to'o uma adat Tasi Tolu, tanba lixeira la iha. Iha semana ne'e nia laran, sarani katólika iha mundu sente triste wainhira rona Papa Francisco nia falesimentu. No serimónia fúnebre ba falesimentu Papa Francisco nian hala'o ona iha Vatikanu iha sábadu tuku 10 dadeer oras lokál. Iha Timor-Leste mós, parte igreja no governu realiza misa requiem hanesan última omenajen ba falesimentu Papa Francisco iha sábadu tuku 6 loraik iha Prasa Vatikanu Tasi Tolu. Misa requiem ba falesimentu Papa Francisco ne'e partisipa husi sarani rihun ba rihun. Maibé, iha domingu ne'e, tuir observasaun GMN, lixu naklekar iha estrada públiku hahú husi Rotunda Nicolau Lobato to'o Tasi Tolu. Abitante Tasi Tolu husu governu atu halo preparasaun didi'ak, liuliu monta lixeira antes hala'o atividade iha fatin Prasa Tasi Tolu. Nune'e sarani sira labele soe lixu arbiru iha estrada públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e ita fó netik ita-nia onra, ita-nia seda ba ne'e, ita hotu-hotu nia responsabilidade, ita mós para hatudu katak ninia prezensa uluk ne'e mak mai halo fo'er fali. Maibé ita timoroan iha responsabilidade para atu bele halo ida-ne'e. Lalika hein parte governu, estrada públiku ne'e ema hotu-hotu nian. Maibé ida ne'ebé mak ita hanoin, timoroan ne'ebé sente dehan atu bele ajuda Estadu, ida-ne'e direitu, lei fó dalan hela hotu-hotu para atu bele ajuda. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, espera katak governu halo planu seluk mai iha programa Tasi Tolu, bele tau fatin lixu para ita-nia komunidade sira, liuliu Ministériu Estatál, ha'u sujere nu'udar povu, sujere kuandu programa ruma iha parte Tasi Tolu, iha parte ne'ebé de'it, tenke tau fatin lixu para komunidade sira mai, bele tau lixu ne'e iha ida ne'e fatin para hotu remata, parte kompeténsia, parte bele mai ba soe lixu tibar. Iha domingu dadeer ne'e, komisaun organizadora no komunidade halo ona limpeza iha Prasa Vatikanu Tasi Tolu, maibé iha uma adat Tasi Tolu no estrada públiku, lixu kontinua naklekar, tanba lixeira la iha. Ekipa kobertura, GMN.